Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Lendi 7 Oktob. Dan bilten tanto, en ansyen komandan militer in dekrir ki mannyer larme ti ganny servi pour defann parti ansyen Prezidan Albert René. Seychelles Credit Union pe al met en masin ATM a lafen sa lannen e dividend pour bann manm i reste 5% lo zot par. Siporter LDS in zwenn dan en rali ki ti fer lo laplenn Grand Anse Mahé, zot in zwenn zot kandida prezidansyel e vis prezidansyel pour prosen eleksyon. Komisyon Elektoral Moris pe bezwen rod nouvo landrwa kot dimoun pou vote, vi ki eleksyon pou fer an menm letan ki etidyan pe fer legzanmen dan lekol ki servi parey labitid kan i annan eleksyon. Bilten an detay, en ansyen komandan militer in dekrir ki mannyer larme ti ganny servi pour defann parti ansyen Prezidan Albert René. Robert Ernesta ti pe koz kot sesyon Komisyon Laverite e Rekonsilyasyon ki'n konmanse apre en poz 2 semenn. Antretan, en lot temwen in donn plis detay konsernan lanmor Davidson Chang-Him pour zour koudeta an 1977. Komisyon Laverite e Rekonsilyasyon in repran son bann sesyon ozordi, pa National House, me dan en nouvo batiman Perseverance. I ekspekte ekout anviron 20 ka dan son bann sesyon pour sa mwan Oktob. E i fer dezyenm fwa ki Robert Ernesta i vin devan sa komisyon e in dekrir ki mannyer Prezidan René ti abiz rol larme. The army was created to defend the party in power. People who were deemed not to be members of the party were dubbed enemies of the revolution. Konsernan letan militer ti pran kontrol prizon Grand Police ki ti'n ganny abandonnen, in dir ki dimoun ti ganny britalize dan en loperasyon pour anmas zarm ilegal. Still, there are people who have been flogged. They used to have polythene pipe, quarter inch, and they would to bash people with it. I azoute ki evantyelman koripsyon a en ase o nivo dan gouvernman e en ideolozi ki pa ti pe ganny byen aplike ti fer li kit larme e sa sistenm. Nou grandi, nou aprann par nou leksperyans lavi. Onnetman, ideolozi reste ideolozi, wi. Me lafason met li an enplimantasyon ki difere. Dimoun i kapab konmans avek pli bon lentansyon. Me dan son parkour pour sa bon lentansyon, keksoz i vin mal. E se sa ki'n arive avek sistenm ki mon ti form parti ladan. So, ler mon war pour dir lenplimantasyon zot ideolozi pe fer ditor Seselwa, mon deside retir mon lekor e al fer kanpanny kont en sistenm fer ditor mon pep. Mon krwar pour dir pa sanzman dimoun ki fer sanzman, sanzman i en prosesis. E sanzman i deza la. So, eski pou annan en sanzman politik byento? In terms of sanzman leaders, mon larepons i definitivman wi. Dan le prosen eleksyon. E en ansyen komisyoner lapolis, Raymond Louise, li, ti dir i ti kit son pozisyon akoz State House ti pe enterfer dan travay lapolis. Antretan, en lot ansyen zofisye lapolis, Francis Bradburn, i rapel anmas Davidson Chang-Him e met li dan en Land Rover pour anmenn lopital apre ki ti ganny fiziye zour koudeta. And I drove to the hospital. There I saw one Doctor Wade, which examined Mister Chang-Him. After that, he said he's dead, take him to the mortuary house. Komisyon pou ekout plis ki en santenn ka pandan sa prosen 3 an, avek plis zistwar sagrinan e lakoler ki pou sorti. Seychelles Credit Union i anonse ki apartir Desanm sa lannen, i pou annan en masin ATM ki pou disponib pour son bann manm kapab servi. Sa sosyete korporativ ti fer sa lanons dan son rankont zeneral anyel Sanmdi kot Sant Konferans Enternasyonal. Dan sa rankont, manm Board Credit Union ti osi anonse ki i pe pey 5% lo par pour sa lannen. An se moman, Seychelles Credit Union i annan plis ki 16,600 manm. Pour fer bann tranzaksyon, bann manm i souvandfwa bezwen fer gran laliny. Dan sa sosyete korporativ ki annan en brans lo Mahé, enn lo Praslin e enn La Digue. Pour amelyor sa sitiasyon, pandan en bon pe lannen, bann manm ti pe demande ki annan masin ATM. Pandan 49yenm edisyon miting zeneral anyel sa sosyete korporativ ki'n fer sa wikenn, manm Board Credit Union ti anonse ki pou annan en masin ATM ki pou enstale avan lannen fini kot son brans prensipal Mahé, kot i annan bokou plis kliyan. Me menm si lo zot prop masin, zot pa pou pey nanryen, Credit Union pou bezwen pey en kou ler son kliyan i servi masin ATM lezot labank. I pou kout Credit Union 7 roupi sak fwa en manm i fer tranzaksyon lo ATM, an deor, atraver lezot labank, and so on. So, sa definitivman i pou afekte lasonm larzan ki pou antre. So, nou bezwen fer sir ki fason ki manm i servi ATM, i konsyan ki sak fwa i pe servi ATM, sa lenpak lo lafanmir Credit Union, i annan sa minus 7 roupi, i bezwen gard sa konsyan, akoz alafen di zour, si ou pa konsyan sa, then sa larzan ki kekfwa i ti pou kapab manifeste dan dividend, i kapab ganny mitigated, i kapab ganny afekte. Kanta performans finansyel Credit Union, sa lenstitisyon finansyel in fer byen lannen pase. In fer en sirplis plis ki 9.7 milyon roupi, ki reprezant en krwasans 36% konpare avek 2017. Me menm avek sa bon performans, Board Direkter Credit Union in deside pour mentenir lapey 5% lo bann par, parey in leka pandan sa dernyen 3 an. In met de kote plis ki 3 milyon roupi pour pey bann par. Labitid manm, mon krwar sikolozikman, toultan ou pe dir, be toultan 5%, toultan 5%. Be mon krwar nou, nou pe esey fer zot vwar pour dir, mon krwar nou annan en responsabilite osi pour asire, i pa kestyon si nou fer plis, nou bezwen donn ou plis. Ou belong, i parey dan en fanmir, si ou'n ganny en bon pe, en pe larzan, ou bezwen toultan kit en rezerv, akoz ou pa konnen ki annan demen. Bann manm ki ti asiste sa miting ti dakor pour prolonz manda bann manm Board ziska prosen rankont zeneral anyel Credit Union. Zot in deza termin zot manda 3 an. Normalman, ti sipoze annan eleksyon manm Board dan sa AGM, me sa pa'n kapab fer akoz serten defi ki Credit Union pe fer fas avek lo fason Labank Santral i evalye lalis kandida pour bann pos. Nou pa'n ganny kandida, kantite kandida. Menm si kandida in anvoye kot Central Bank, me pour plizyer rezon, sa kantite kandida ki bezwen pour ganny, pour fer eleksyon, savedir senk ki pour lo Board li menm, apre trwa lo Supervisory Committee, nou pa'n gannyen. I annan zis senk ki'n ganny clearance Central Bank. So, napa numbers. Be i osi, i al pli gran ki sa. I osi annan sa bann issue avek lalwa li menm. I annan bann serten keksoz dan lalwa ki depi 2016, nou'n remarke pour dir i annan serten konplikasyon ki nou bezwen deal avek. So, e letan sa in leka, Central Bank in aprouve pour nou, be bon, fer en non-election AGM ozordi, en mannyer pour nou clear tou sa bann zafer dividend and so on. Akoz si ou pa fer sa, ou pa pou kapab clear sa bann zafer. E i annan lenpak lo manm. Credit Union pe aprezan travay avek Labank Santral pour eklersi lalwa konsernan evalyasyon bann manm Board pour ki eleksyon manm Board i kler. Plis travayer dan sekter piblik pou benefisye avek sa allowance long letan servis ki ti entrodwir apartir Zilyet sa lannen. Prezidan Danny Faure in anonse dan en kominike ki anplwaye dan lantrepriz piblik pou osi ganny sa allowance apartir Zanvye 2020. Sa pou osi aplik pour bann ki lo kontra PSC e lazans. Sa skim long letan servis in entrodwir pour rekonpanse e rekonnet leksperyans ki travayer in akimile pandan plizyer lannen servis. Sa i osi en stratezi pour atire e retenir dimoun avek leksperyans dan servis piblik. En trwazyenm tour negosyasyon pour en lakor partenarya lapes dirab ant Sesel e Linyon Eropeen e son bann protokol lenplimantasyon in konmanse ozordi isi. Bann diskisyon pe konsantre lo bann size parey kontribisyon finansyel e osi kondisyon travay bann maren Seselwa ki pe travay lo bann bato lapes Linyon Eropeen, sipor parey lobzervasyon zot mouvman par imen ouswa mwayen elektronik, bann size ki zot pa ti ankor tonm dakor lo la dan zot dernyen negosyasyon ki ti fer Bruxelles mwan pase. Lakor partenarya lapes dirab i en kad bilateral ki Sesel e Linyon Eropeen pou bezwen tonm dakor lo la. Minis pour Lapes e Lagrikiltir pe diriz delegasyon Sesel dan sa rankont. Siporter LDS in zwenn pour zot premye rali depi ki zot ti swazir Wavel Ramkalawan e Ahmed Afif konman zot kandida prezidansyel e vis prezidansyel pour eleksyon lannen prosenn. Rali ti fer lo laplenn Grand Anse Mahé. Bann dirizan parti ti koz lo plizyer pwen parmi plan ki zot annan pour pei. Premye pour pran laparol ti Bernard Georges antan ki MNA LDS e osi antan ki avoka ki'n partisip dan negosyasyon konsernan konpansasyon pour bann dimoun ki'n ganny afekte avek delo polye La Misère. I ti dir ki sa polisyon pa ti'n devret arive e ki pros pou annan en solisyon. Annou pa bliye ki isi osi Grand Anse i annan dimoun ki'n ganny afekte. Isi Barbarons i annan dimoun ki'n ganny afekte. E lo border Anse Boileau i annan dimoun ki'n ganny afekte. E pros 10 an pli tar, ozordi, i fer mwan en gran plezir pour vin dir zot ki akoz travay dir sa lekip ki zot war isi anler lo latab, solisyon a sa problenm pros pou arive e i pou arive byento. Parey lezot dirizan ki ti koz apre li, Bernard Georges ti ankouraz bann siporter pour vot pour zot kandida prezidansyel dan prosen eleksyon. Sel keksoz pour fer an 2020, e sa se Wavel Ramkalawan. Pour ki zot pou vote an 2020? Dirizan LDS, Roger Mancienne, ti remersi siporter pour aksepte Wavel Ramkalawan ek Ahmed Afif konman zot kandida prezidansyel e kandida vis-prezidan. Nou'n met nou konfyans dan sa de dimoun pour donn nou en lekip solid pour al dan eleksyon lannen prosenn. I ti kontinyen pour dir ki an 2020, Sesel pou konmans avek en nouvo paz dan son listwar. Premyerman, nou le war lepep Seselwa vin en sel nasyon. Nepli annan sa zafer ki parti ou ladan, ki parti ou pa ladan, lekel ki ek nou, lekel ki pa ek nou. Seselwa i en sel nasyon. E a lavenir, se sa ki nou annan. E nou pe demann zot pour ekout nou lavwa e anmenn sa linite pour lepep Seselwa. Parey Bernard Georges avan li, Roger Mancienne ti demann lafoul pour zot sipor e pour reste ansanm. Kot i annan lenzistis, nou kapab met lazistis. Kot i annan kasyet laverite, nou kapab met lalimyer. Kot i annan lapreferans, nou kapab fer sir ki annan menm sans pour tou dimoun. Mon bann zanmi, ozordi in ler pour nou dir nou ansanm, nou pou reste ansanm e nou pou gannyen ansanm. Kandida vis-prezidan Ahmed Afif ti met lanfaz pour Seselwa pas premye dan son pei e sa i enkli ganny en travay. Se sekter prive ki kree job. Alor, nou, nou bezwen fer sir ki sekter prive dan Sesel i ganny tou sipor ki i bezwen, ki Seselwa i ganny job, ki Seselwa i kree biznes e pa donn tou sans zis etranze pour vin profite lo labote nou pei e pour zot kapab anrisi zot lekor, san ki Seselwa i ganny menm loportinite. Kandida prezidansyel pour LDS, Wavel Ramkalawan, in demann siporter sa parti pour vin bann aktivis e ankouraz lezot dimoun pour zwenn LDS. I ti donn bann gran laliny lo plan ki LDS i annan pour pei, tel ki dan domenn ledikasyon, sekirite pei, eliminasyon drog, parmi lezot pwen ankor. I ti osi met lanfaz lo en meyer Sesel kot tou dimoun i viv an armoni e annan menm sans. Sa misyon spesyal ki nou annan, se pour nou rekonstri nou pei, se pour nou refer nou pei, se pour nou fer Sesel vreman vin pour Seselwa. Sa loportinite ki nou pe gannyen, se pour nou redonn nou pep son dinyite. Se pour nou, ankor enn fwa, vreman kapab viv parey frer, parey Mickey ti sante dan son sanson, letan i ti dir, annou viv konman frer. E Seselwa, mon bann frer ek ser, se sa travay ki nou pe ganny demande pour nou fer. Eski nou tou ki la, nou pare pour nou al travay? Lapolis, an kolaborasyon avek servis sosyal e Departman Ledikasyon, pe fer lanket dan en video ki pe sirkile lo medya sosyal ki montre en pti fiy pe fer aksyon endesan. Lapolis i dir ki zot ti ganny enformen lo sa video Merkredi e ziska prezan zot pa ankor konn idantite sa pti fiy. Lapolis pe demann okenn dimoun ki kapab konn sa pti fiy, an ka ki zot in vwar sa video, si sa pti fiy isi Sesel, pour kontakte CID oubyen Init Proteksyon Zanfan kot Kordgard Santral lo nimero telefonn 4 28 80 00. I dir ki tou lenformasyon ki zot pou resevwar pou tre konfidansyel. Kat zonm e en madanm sispe dan ka kot en seri transpor in ganny kase e propriyete ki ti ladan in ganny vole, in pas ankour ozordi. Dapre lapolis, sa bann lensidan in arive pandan sa dernyen 6 zour dan rezyon lavil e mazorite sa bann lofans in ganny komet pandan lannwit. Sa senk sispe in ganny rimann ziska le 17 Oktob, zour ki zot pou repas ankour. Bann manm Lasanble Nasyonal pou zwenn demen pour en lot sesyon. Dan sesyon kestyon, Minis pour Ledikasyon Jeanne Siméon pou reponn set kestyon bann manm, pou osi annan en private notice question pour Minis Labita, Lenfrastriktir e Transpor lo Later, Pamela Charlette. Me demen se Minis Lanvironnman, Lenerzi e Sanzman Klima, Wallace Cosgrove, ki pou reprezant li. Dan sesyon demen pou osi annan en private notice question par Dirizan Lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Wavel Ramkalawan. Pou osi annan en kestyon irzan pour Minis Cosgrow ki manm Lasanble pour Anse Etoile pou demande. Dan Lasanble demen pou osi annan en deklarasyon ki Minis Lanplwa e Imigrasyon, Myriam Telemaque, pou fer konsernan nouvo polisi nasyonal lo imigrasyon dan domenn lanplwa. Serten manm Lasosyasyon Biznes Praslin in rankontre avek manm Lasanble Nasyonal pour partaz zot konsern an relasyon avek alokasyon biznes, bidze e polisi ki afekte biznes lo Praslin. Sa rankont in fer la ki bidze pe ganny prepare. Diskisyon ti dirize par Depite Speaker Ahmed Afif. Mon Sesel, mon travay, mon responsabilite ti tenm konpetisyon poenm ki Minister pour Lanplwa an kolaborasyon avek Minister Ledikasyon e Resours Imen ti organize pour komemor Semenn Prodiktivite. Sa konpetisyon ti pe target bann etidyan sorti dan lekol primer ziska pos segonder, avek bi promouvwar lenportans prodiktivite a en tre zenn az. Ti annan plis ki 150 poenm dan sa konpetisyon e bann partisipan avek meyer poenm in ganny zot pri. Kantmenm ou en pti pwen lo map, ou ki mon pei, mon nouri ou ek lanmour. E mon a kriye ou otvwa, ki ou parey sa manman ki anvlop mwan dan sa kares son tandres. Nou determinasyon a anvair tou bann fleo ki anvi fer ou savire. Greg Bradburn, en zenn garson Seselwa, i konsernen avek bann fleo ki pe anvair son pei. I annan en poenm ki in ekri, Greg i koz Redonn Sesel son loner. Poenm Greg ti parmi sa 166 poenm ki ti ganny anrezistre dan konpetisyon poenm ki Minister pour Lanplwa ansanm avek Minister Ledikasyon e Resours Imen ti organize alokazyon Semenn Prodiktivite. Plizyer etidyan sorti dan diferan lekol ti partisip dan sa konpetisyon. E bann ki ti sorti venker ti ganny zot pri dan en seremoni ki ti fer Vandredi apremidi Carrefour des Arts. Ti annan premye, dezyenm e trwazyenm pri dan sak kategori, primer, segonder e pos segonder. Se Minis responsab pour Lanplwa, Myriam Telemaque, ki ti remet pri avek bann ganyan. Pri sponsor par plizyer lakonpannyen. Tenm pour sa konpetisyon ti Mon Sesel, mon travay, mon responsabilite. Sa konpetisyon ti ganny organize avek bi pour sansibiliz lenportans prodiktivite parmi bann zenn e pour osi donn zot en sans pour demontre zot kreativite. Greg ti ranport premye pri dan kategori pos segonder pour son poenm e i dir ki i ti ekri sa poenm pour ankouraz lezot zenn. Zenes sirtou pe neseser en pe ba ou kapab dir konmela nou bokou bann keksoz, problenm drog, lezot keksoz. Me zis en pe kapab pran pour ankouraz zot en pe. Akoz nou bezwen kontinyen fer dimoun vin kreatif, servi zot lespri, servi, akoz tou dimoun annan zot kalite talan. Bezwen devlop zot, pa zis kote la osi, nou devlop bann aktivite osi plizyer fason. Greg ti parmi sa sel de etidyan pos segonder. Lamazorite partisipan ti sorti dan lekol primer avek 100 poenm e 64 sorti lekol segonder. Chairman Terrestrial Restoration Action Society of Seychelles, ouswa TRASS, i dir ki zot lorganizasyon in konn bokou sikse e swete bouz lo bann zil dan Losean Endyen avek zot travay restorasyon. I dir ki sa lorganizasyon non-gouvernmantal in selebre 10 an legzistans e pour mark sa 10 an laniverser, zot ti rekonnet bann volonter e partner dan en seremoni kot lotel Berjaya, Côte d'Or, parmi osi ti annan en legzibisyon. Praslin i enn bann zil ki'n konn bokou dife lafore e ki sa bann dife in les deryer serten sikatris souvan vizib lo montanny. Sa bezwen pour fer travay restorasyon e reabilitasyon dan serten sa bann landrwa afekte i enn bann rezondet kreasyon TRASS 10 an pase. TRASS i depan bokou lo volonter, partner e sponsor pour li kapab marse, pour li kapab fer bann travay restorasyon dan bann landrwa ki'n degrade dan pei. Zot in enplike bokou dan plant pye dibwa dan serten lanmar lo Praslin. TRASS in fer kantite lakonplisman. Par egzanp, ler ou kree en NGO, en non-government organization, ou bezwen dan en pozisyon pour kapab devlop ou kapasite. Ou devlop ou kapasite, ou ganny bann dimoun ki i annan pli bokou nou bann dimoun dan lakominote ki nou rode pour join ansanm pour fer nou akonpli nou misyon ki nou anvi fer. Savedir si nou annan enplante, mete nou annan nou 500, 2000 plan pour nou plante, nou call lakominote, lakominote. Ki ou pa krwar, i annan bann landrwa travay, menm kanmenm marye, zot monte, ki zot pey zot prop larzan, zot pey zot pasaz, zot vini, zis pour zot vin donn nou koudmen. Pour mark sa 10 an laniverser, TRASS ti rekonnet bann volonter e partner, e ti osi annan en legzibisyon ki ti pe montre en pe bann lakonplisman sa lorganizasyon pandan sa 10 an. Misha Dubillon, i annan 4 an depi ki i en manm TRASS, e dir ki in aprann bokou. Sirtou about bann flora of Seychelles, en pe pli spesyalman mangliye, akoz nou ti pe fer restorasyon lo Kiyes, ki nou ti monte de fwa par semenn lannen pase pour nou al fer restorasyon laba. Nou ti pe ede avek reabilitasyon. Apre osi, ler mon ti travay SIF, en volonter Trust in ed mwan en kantite akoz mon'n ganny sans pour mwan devlope, mon'n aprann en ta keksoz ek Msye Laboudalon, ki'n menm ed mwan dan mon karyer as a tour guide. So, I'm a proud volunteer, mon kapab dir. Aktyelman, sa lorganizasyon pe plant pye dibwa dan montanny pour ki bann sours larivyer lo Pralen i ganny plis delo. Akoz ou konnen Pralen in pas bokou dife lafore, e prezan ler lapli tonbe, dan nou tiyo, dan lakwizin, ler nou ouver, nou war delo later rouz ki koule. PUC pa kapab kontrole sa enn. E pour kapab kontrole, nou bezwen replant pye dibwa lo bann montanny ki'n ganny devaste par dife lafore pour nou kapab etabli sa. Lavenir, nou sipoze vin en lorganizasyon ki operate dan larezyon Losean Endyen. Trust i dir ki zot bezwen plis volonter e nouvo lide pour lavenir. Annou revwar bann pwen prensipal sa bilten avan kite. En ansyen komandan militer i dekrir ki mannyer larme ti ganny servi pour defann parti ansyen Prezidan Albert René. Credit Union pe al met en masin ATM alafen sa lannen e dividend pour bann manm i reste 5% lo zot par. Siporter LDS in zwenn dan en rali ki ti fer dan laplenn Grand Anse Mahé, zot in zwenn zot kandida prezidansyel e vis prezidansyel pour eleksyon lannen prosenn. E Komisyon Elektoral Moris pou bezwen rod nouvo landrwa kot dimoun pou vote, vi ki eleksyon pou fer an menm tan ki etidyan pe fer legzanmen dan lekol ki servi parey labitid kan i annan eleksyon. Ebyen vwala, se la ki nou termin bilten pour aswar. Mersi pour swiv. Bonswar.